To sei mamala Mongdot mari yó hon. Lekin Butidongot mari tarattú cómo no lage, Mongdot mari beci cómo lager. To yó hon mor báiyain ól, update hoiyúm de ér bútore, goto háliya 3ta baze lóti Mog bagi loiyóre, military loiyóre, doromoro becicca zaga ókkolot mari attack ókkol goijjé, ze báiyainde call-ot mari hotá hoór, mobile-ot mari kuare, ítara drone maredde gín, air strike ókkol goredde gín, awaz direct mobile-ot mari goli aiyér. Héndilla boro boro attack ókkol goijjé, lekin zaga honnínot mari goijjé. Héndilla mor báiyain ól, Mog bagi asé de zaga yían óiye de, Tema, Haindafara ziyán asé, zaga yíanot mari Mog bagi asé. Military ye helicopter loiyóre marer, ódode Mog bagi yó drone loiyóre marer. Raitor 3ta baze lóti, mane ki, awaz ókkol doromoro aiyér de yían zana zar. To yar fore Haindafarat mare, yar fore te Cueza, yar fore te Mognifara, Siddafara, héndilla mani mor báiyain ól, zaga yíanot mare Razar Bil, toi Boddil, aró bout fara ókkolor nam hoiyé ere. Toi yínot mare mor hozorot ól, dunú torofottí military loi Mog loiyóre, goto háliyar hóbor homodde onoráre, goto háliya óiye de hál háli ókkol. Raitta ariya takriban 7-8 gonta óibo deri. Toi doromoro maijjé, lekin hodún moijjé, hodún no more, ar hodún luksán óiye, kuccú hóbor aijjó uçí no aiyé. Toi yín óiye de ehón filhál dunú zone estemal gorér. Héndilla kuccú manúic ókkolore Mog bagiye ki goijjé, Mog bagiye héndilla Siddafara titai manúic ókkolore dakiyóre Cérifara hoódde zaga yínot mare luzaiyé goi. Ítarare aró kuccú soil wagera di dahár. Ar mane ki tarare yían hoódde ki tuáñrare eçé ainní di, Cóuleikat mare tuáñrare luzaiyé goi. Kiyólla añára zaga yínot mare Siddafara yínot mare añára zobordos larái goríyum. Tuáñra no morot fán. Kiyólla Mog bagir uore zehón saf forer, ehón duniyaiye zehón tará maijjé de yían dekí giyé goi, ítara bout dhilla plan ókkol nilar, mor báiyain ól, basibílla buriyóre. Toi yín ódode ítara video ókkol gorí raikké, photo ókkol gorí raikké, thaimor uore estemal goríbillai. Toi manúic ókkol ehón filhál military yó dhal banaiyóre estemal gorér, Mog yó dhal banaiyóre estemal gorér Rohingya igínore. Toi dunú zone aziya maredde igín ódode maijjótti Rohingya ókkolore. Toi mor hozorot ól, yíanot mare arekkán hóbor óiye de, ziín niki mamala ibá óiye de 5 tarikot mare ze manúic gín mari félaiye, cóhid ói giyé goi Rohingya mozolumor bútorottí gura masum bura fottí ezzonore, ziín bul loiyóre ukule aiyér de éçe Bangladecór ekule, toi héçe maijjé de yínot takriban 200 maincór janaza almost foráiye Bangladecór ekule.